en un peñón de la costa que bate el mar noche y día, se reunieron. Good morning, children. Good morning, teacher. ¿Cómo amanecieron? Espero que hayan estado muy bien hoy. Hoy vamos a dar un tema muy interesante porque estamos en la clase de inglés. Hoy vamos a dar Life in the Nature. Entonces vamos a hablar de muchas cosas lindas de la naturaleza. Pero primero vamos a cantar una canción para dar los buenos días, ¿verdad? Entonces vamos a cantar Hello children, hello children, how are you? How are you? How are you today? How are you today? Very well, very well. Y ahora para la profesora, porque a mí no me han preguntado cómo amanecí yo hoy. Entonces vamos a cantar también para la profesora. Hello teacher, hello teacher, how are you? How are you? How are you today? How are you today? Very well, very well. Muy bien, entonces como les decía, vamos a hablar de la naturaleza. Ustedes saben que hace parte de la naturaleza. Yo creo que parte de la naturaleza es las nubes. ¿Ustedes saben cómo se dice nubes en inglés? Se dice clouds. Repeat, clouds. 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 Very good. También está el sol, que se dice sun. ¿Cómo se dice? Sun. Very good. Muy bien. Y también hace parte de la naturaleza las plantas. Entonces tenemos los árboles. Miren qué hermoso. Vamos a pegar este árbol por aquí. Qué bien. ¿Ustedes saben cómo se dice árboles en inglés? Se dice tree. ¿Cómo se dice? Tree. No entendí. Repeat. Tree. Tree. Muy bien, muy bien. Y también tenemos las flores. Flower. Repeat. Flower. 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 Very good. ¿Entendieron? Me encanta que hayan entendido, porque es que esto es muy lindo, ¿verdad? Entonces, también hace parte de la naturaleza muchas cosas, como los animales, como los insectos. Entonces vamos a ver qué más hace parte de la naturaleza. Miremos a ver, un momento. Good morning. Good morning. Bueno, hoy les traigo algo hermoso, los insectos, the insects. Por aquí les tengo los animales. Por ejemplo, abeja, que en inglés se dice bee. Repeat, bee. Gusano, que en inglés se dice worm. Repeat, worm. Wow. Hormiga, que en inglés se dice ant. Repeat, ant. Y caracol, que se dice en inglés snail. Repeat, snail. Bueno, estos son los insectos que les he mostrado. Entonces ahora seguimos con otros animales bien hermosos. Hello children, how are you? Fine. Yo hoy les vengo a presentar los animales de la granja, Animals in the Farm. Primero vamos a armar la granja. La granja, colocamos por acá y vamos a ir conociendo los animales que conforman la granja. Primero, vaca. Repeat, cow. Cow. Vaca. Segundo, gallina. Hen. Hen. Tercero, caballo. Horse. Horse.
Cuarto, cerdo, pig. Pig. El que sigue, un amiguito de la casa. Dog, perro, gato. Cat. Cat. Otro animalito que tengo por acá. El pato. Duck. Duck. Tengo otros dos más. Chicken. Pollito. Chicken. Y el último que tengo por acá. El gallo. Rooster. Rooster. Y ahora vamos a pasear al zoológico a conocer sus amiguitos. Hello children. Hello, teacher. Hoy vamos a conocer los amiguitos del zoológico. En el zoológico tenemos varios amiguitos. Uno de ellos es el elefante, que en inglés se dice elephant. Elephant. Repeat. Elephant. Lo vamos a colocar por acá. También tenemos la jirafa, que en inglés se dice urear. Repeat. Urear. Vamos a colocar la jirafa por acá. Tenemos otro amiguito que es el león. Muy lindo el león. En inglés se le llama lions. Lions. Repeat nuevamente. Lions. Muy bien. Lo vamos a colocar por acá. Oh, tenemos otro amigo en el zoológico, que es la cebra. Y en inglés se le llama zebra. Zebra. ¿Cómo? Zebra. Repeat. Zebra. Muy bien. Vamos a colocar la cebra por acá. Y tenemos otro último amiguito. Son muchos, pero hoy traje estos, que es el mono, que en inglés se pronuncia monkey. Repeat. Monkey. Repeat. Monkey. Muy bien. Bueno, ahora tenemos otros animales también que son los de acuáticos. ¡Surprise! Hello, good morning, niños. Hello, Miss. ¿Cómo están? Muy bien. ¿Saben qué es este animalito que tengo aquí? Sí. ¿Qué es? Una ballena. Una ballena. Vamos a conocer hoy los animales acuáticos en inglés. ¿Saben ustedes cómo se dice ballena en inglés? No. Bueno, vamos a aprender. Ballena en inglés se dice whale. Repeat. Well. Whale. Yo soy. Well. Very good. Tenemos otro animalito. ¿Saben qué es? Delfín. ¿Saben cómo se dice en inglés? No. Vamos a repetir. Dolphin. Repeat. Dolphin. Ese es un Pulpo. pulpo. En inglés se dice octopus. Repeat. Octopus. Octopus.
tenemos a un amiguito muy lindo y pequeñito. ¿Saben cuál es? El cangrejo. En inglés se dice crab. Repeat. Crab. Very good. Excellent. Y por último tenemos un amiguito muy conocido y rico que nos alimentamos de él. ¿Es el? Pez. En inglés se dice fish. Fish. Repeat. Fish. Muy bien, niños. Hemos aprendido la lección. A continuación vamos a presentar y hacer un repaso de todo lo aprendido. Hagamos el repaso. Bueno, todo lo que acabamos de ver es la vida en la naturaleza. Vimos los animales del océano, las plantas y los insectos, los animales en la granja y los animales del zoológico. Entonces, espero que les haya gustado. Nuestra CIPA está conformada por Grace Zapata, Carmen Villegas. Mónica Morales, Kelly Conrado. y Viviana Díaz. ¡Chao! Bye bye. Bye bye.